BUA cement no dey market. As I dey talk to you so, e no dey anywhere. E no dey. I don go Sapele Road, I don go Ekehuan Road, Ogida, and today I dey inside GRA for Irrua, dey pass through Airport Road. Dem no get BUA cement. No be dey tell person, you dey see am live and direct. Okay, my people, I dey with mama this morning. Na she dey in charge for this place where dey sell block. And I no arrest this one wey don thief for the platform. So dey don block, different type of block, normal kind block, hollow block, different type. She sit down for Irrua, just beside the Imperial Extra Event Center. Once you reach Irrua for Imperial Extra Event Center, na the biggest block industry wey be say there, you go just see am very big and e dey open. E just dey the junction where the Imperial Extra Event Center just dey. Na here I dey today. So make you know where I dey. So you wey wan buy, abeg run come here, come follow dem buy block, sharply, everything dey here. If I stand up for here now, you go see all the block. Truck wey dem take dey supply, everything dey intact. If na vibrated block o, anyone you dey find, dey get all of them for inside here. So make you wait, make I follow mama talk. Mama, good afternoon, ma. Afternoon. Yes, ma. So, mama, how e be? We just come know one update our people about the price of block now. Those wey go buy, make dem know how much dem dey sell am and where dem go need to come buy am. Okay, like 5 inches block, we dey sell 350. But if person wan buy, na we dey sell am. That one na be the last price. Then 6 inches hollow na 450. If person wan still buy plenty, e fit still beat the price down. Then 9 inches hollow na 500. If dem wan still buy plenty, we go still bring the price down to like 470. Cement na 570. 5 7. 5 7, 5 6. Our rod, 5,500. 16 mm, 9,000. If dem wan still buy plenty, you know say na price, we go dey beat am down. So 8 mm na 3,000. Then 10 mm na 3,800. Na we dey sell. Una don listen to mama. Gates. Yes. Gate 1, we dey sell am 1,000. But if dem wan still buy plenty, Gate 2, we dey sell am 800. Okay, the small one na be Gate 2. While the big one na be Gate 1. Okay, okay. So we still dey with mama like this, dey go down dey talk how this thing dey be. So mama, what if people wey dey watch you now, dem dey far, maybe Benin, around Benin, but their side far, you dey supply to different places for Benin, abi na only this area? Everywhere. Okay. No be only this area. We dey go Ogida, like this one now, na Ogida dey work am go. Okay. Yes, like this one. We dey go. Okay, even if na Ekehuan Road, Sapele Road, anywhere una dey go. So we dey with mama this morning, dey follow mama, dey talk. Say all this block, the price wey be say dem dey sell am. So if you wan see buy in bulk, say e dey reduce the price small small. To stay appreciate una wey be say una dey buy in bulk. Where I tell you say I dey just now, say I dey Irrua for Imperial Extra Event Center for GRA. Now I just dey sit down like this, the block industry, the biggest. E just dey along the road, no be wetin dem dey hard to do. E dey carry shoulder, dey rub Imperial Extra Event Center. E just dey this place. So if you come here, na this mama na you go see live and direct. Na she dey like this, dey give us what, the same thing with cement. Na so cement still dey, you still dey supply cement? Yes. Okay. We dey supply. Okay, like that 5 6, 5 7 wey you tell me so, na price wey dem take dey carry am comot for you, abi if you wan still supply for side, na still the same amount? Yes o. Okay. Na the price wey we get for our factory be that. Okay. So now, if dem come see buy now, carry am with motor, carry am go their side. Yes. Okay, dey hear, in case you get site around this area, you wan buy cement too, dem dey sell cement for here. I go show una the cement before I comot. And say that price, so once you buy, dem go still help you carry am go site, go deliver. So na the cement update na be that one. So, Mama, cement dey increase this period, abi just dey go down? No, e still dey normal. So the price of cement wey dey increase, no, e never affect you? E never increase, na news. Na news just carry down, no be say e touch ground. E still dey as e dey. Okay, Mama say e just dey. Like, what cement dey now, Mama? What cement, you know say na boy na dey say dey come down, make e come down. So from that period reach now, nobody get bua. Dem no even carry bua dey pass. Bua no dey town. So na Dangote na im full everywhere now. So una dey hear say even this place now na big place wey dey sell cement everywhere. Say Dangote, say na im dey market like this. Say since that time wey bua cement say e reduce price, say bua cement no dey anywhere, dem no see am buy again. Since that time, say the price wey dem reduce na just news, no touch anywhere. So make una no put am for mind, na so e still dey for inside here. Sharply, I don follow Mama talk. I don follow am talk for wetin she get for inside the block, the cement and everything. So if you wan buy, make you run come inside here, come buy sharply and everything dey. So Mama, una do both vibrated block and manual molding, abi? Yes. Difference dey? Difference no dey. Okay. The same price. Okay, na the same price. Yes. Just that some people go. Or maybe we no, as now we no even get armor. Okay. Na vibrated up. Okay. Say no difference wey dey o. Just that some people go say, "I need so and so. I need this one." E be like if you get for armor, that is normal. You fit give them the 9 inches. As we sell vibrated one, first you fit give them the armor, 6 inches. You fit give them for like 350 or 370. For the hand mold. Okay, maybe na make people dey look for hand mold, maybe e still dey cheaper small. So the two basically na the same thing, the same quality, the same cement wey dem dey do am. Same sand. Same sand na everything. So I go dey show you the block wey you dey see. And one thing wey be say as I just come here, I first see just now, na the fact be say their block wey dem dey do, if you look am for eye, you know say cement catch am. So na one thing wey be say I just first observe. You wey be say you still dey watch am for camera, you go see am say the blocks wey dem get, cement catch am well well. No be say, no, these days say cement don expensive. Maybe say dem come dey short am. If you look the colour of the block, you go see that colour wey be say cement take dey something. E still dey like that inside like this. So I go comot and dey show you the block wey be say dem dey one after the other, wey dem dey the same, wey dem dey. So any amount wey you wan buy, so if you wan buy two trailer load, dem get am for the block, e yakpa for ground. So you wey wan buy block, you wan mold block, you wan just do am sharp sharp sharp, you wan buy block, come inside here now, come call dem buy block. If you read now, dey like this, Imperial Extra Event Center, na very big place. Nobody no know am. Once you, anywhere you dey come from, that from Ring Road. I mean, Don Way Block Industry. Okay, na Don Way Block Industry na be the name. If you dey come from Ring Road, you just tell dem say you dey go, enter Estate Gate motor before Edo Street Junction, Imperial Extra Event Center. Once you just come down for there, bam, you go just see them. Very big, open. You no even need to ask person. You just dey see am live and direct. So na so e dey. Once you wan reach them, reach them like this directly. So Mama, thank you very much for the time. For the time we take relax our viewers. God bless you for your time. So we go dey go now, make I dey show you the different different places, how they dey do am and everything. So keep watching. This one na Edo State Market. Hello, my people. I greet you now this afternoon. I greet you now. Good afternoon, good morning, good evening, depending on the location and when you dey watch this video. This one na Edo State Market Vlog, and na the voice of the people na you dey listen to as usual. I dey appreciate all of una wey dey watch my video, like, share, and comment for my videos. Una still dey watch me, even dey use people to say share our platform. God go bless una. I'm really, really grateful, and I dey very, very grateful. I appreciate una effort well well. Abeg, if na the first time wey you dey watch me for YouTube, this one na Edo State Market Vlog, make you press that subscribe button. As I dey drop updates, you go dey get am sharp sharp sharp. On Facebook, make you follow me for Edo State Market Vlog too, make you dey get my update. I dey give update for Facebook well well. So those of you wey dey Facebook, you go dey carried along too. So sharply today, I dey Irire for Dowen Block Industry. Now I dey like this. E just dey Imperial Extra Event Center Junction for before Edo Street Junction for Irire through Airport Road. Now I dey like this. Wetin dem do for here na block dem dey sell, na block industry. Dem mold block, both hand mold and vibrated. Na dem get for here from 5 inches blind, 6 inches blind, 6 inches hollow, 9 inches hollow. Na im dem get for here. Dem get curbs too wey dem dey use for house, wey dem use for demarcation and wey dem take dey do everything for house for that beautification. So na inside here I dey this morning. Make you sit down, make you watch as I take you round the tour of block industry for inside Benin City. How much dem dey sell block? Some of us wey be say we no dey like to mold block, we just wan buy am, start to dey build direct. We no wan go through that stress of water o, buy cement o, come dey find labourer o, all those kind matter. So na make me dey give una updates on block industry today. So you wey be say your house don reach that stage and you wan even know how much dem dey sell block now, this video na for you. And no forget, share your thoughts and share your comments on this particular video. No watch without sharing your thoughts. So make I carry you around. Now the block be this one. This one na example of that's the inches block. This one for here so live and direct. So now you can see this one. You see wetin I dey tell you just now, say once you see the block for eye, you go know say cement catch am well well. Just see the surface like this, as you dey see am, cement catch am well well. Na im just be this one. So make I show you. Na different. You see those people for that side, dem dey load one vehicle, don still comot just now, wey dem dey go supply. And that one, you see that one dey go give that. So you dey see all the block, all the block. Yes. Even if na three trailer load of block you dey find, you dey find block wey you wan build your house from scratch to finish, everything dey inside here for Dowen Block Industry. Na the block be all this one, this engine, all this block be this one. So as you dey see am so, so make I carry you go where dem for dey do the vibrated this thing, and the one wey dem dey do just so be this one, strong block with good cement quality and sand, everything dey better measurement. So na here like this dem dey do the vibrated block like this. Make you see am, get inside machine wey be say dem for dey do am, na im just be this one. So bros, una well done o. Good afternoon. How the work now? Well work, sir. So you see as dem take dey do am so, you don mix am for ground already. Mix am with the, you see as cement catch am, just see cement wey dem mix for ground and sand. So cement catch am well well. No be cement block wey be say you go buy, you come dey fear say ah, e go dey break, break, break. Cement dey well well. Just see am for your eye. As dem never even mold am like this. So na im be this one so. So make we go front, make we go show them other things wey we go for here. Anything wey concern block na very big place. Big pipe like this wey be say they fit dey do block industry na dey today. So you fit dey listen to the voice of Irire, na me carry una come this store of block for inside Benin City. So make you keep watching as I dey carry dey go. So all these ones na say im be this one, this one like this na 6 inches hollow. Okay, na 6 inches hollow be all this one. So as you get there, so even if you wan buy any amount wey you wan buy, all of them dey inside. 6 inches hollow. All this one so dey up so na 9 inches hollow be all this one. Big big one wey dem dey do all those size wey you wan carry heavy load, sir. Na 9 inches hollow na be all this one. 9 inches hollow. So na the rod wey be say we dey talk about for there, and wey she don give us the price. This one na 8 mm, okay, 8 mm, 10 mm. This one na 12 mm, 12 mm, and the last one wey you see for there so na 16 mm be this one. So na the rod segment be this. So in case you dey find the rod, any rod wey you wan buy, so follow me come, follow me come. Make I show you the curbs wey dey inside like this. Na the curb wey dey curb one. So this one na the curb one, which is the small one which you dey follow us talk just now. Curb one na be this one. Those of us wey be say dey plant flower for compound and wan create a landscape for our house, dem dey always dey use this curb two. This one na curb one. While this one, the big one like this, na be curb two. Na be this one. So wey you dey see for here like this so sharply. So on the last part wey I wan take you go for my tour, na the cement part of inside. So this one too, they still get this type. They get this type wey dem dey do form of interlock. Na dem dey use am to dey do. So na im still be this one. So they still dey sell am for here in bulk too. So na so dem dey sell am. Make I carry you go their cement depot for inside here. So on this wonderful store when I come for inside GRA, all the block, block, rod, cement and everything inside. So na their cement warehouse be this. You see am sharp. Cement warehouse. He say today cement na 5,700, 5,600 for inside here like this. And she say once you buy from them, they still dey carry am go your side, say they supply sharply. Na wetin dem dey do for inside here be this. So another thing wey I wan tell una be say why I dey always dey report. Some people dey blame the distributor and the seller. Like I report for the video wey say I do on Sunday. This problem no be seller fault. Na people dey do cement, na their fault. Now BUA say he reduce cement from the price wey e be to 3,500 naira. Since I don dey do video for over a month now, no place I never see big distributor for Benin wey get BUA cement. We hear from the office man just now, from the woman wey I dey follow talk. E no dey anywhere. BUA cement no dey. They say they no get am. They no see am buy. So if you see here now, West Stock na Dangote na dey here, and na dey sell the 5 6, 5 7 6. BUA cement no dey market as I dey talk to you so. E no dey anywhere. E no dey. I don go Sapele Road, I don go Ekewan Road, Ogida, and today I dey inside GRA for UB, dey pass through Airport Road. Dem no get BUA cement. No be dey tell person, you dey see am live and direct. And you hear am for our mouth. BUA cement is nowhere to be found currently. So na the current price wey be say I come show una na be this one. So I dey appreciate una for the time wey una take dey watch my video. God go bless una. My joy dey always dey grow every day. Say ah, I get better people, better viewers, better fan base wey be say dey follow me all over the world. God go bless you. My joy and my appreciation. If I no go fit thank una enough, I no fit thank una enough. But the sincere part of it be say I really dey grateful for the time una take dey follow me. So this is cement in Dowen Block Industry, 5,600, 5,700 naira block of different kinds, all of them dey inside. Na wetin I come do here today. Until you see me for your screen again, if na the first time wey you dey watch me, abeg subscribe to this channel. You see say na good work we dey do. We dey update people on the price of everything for inside Benin City so that you go dey aware, nobody go cheat you, and we still dey show you where and how we fit take buy am. Na wetin we dey do be that. Abeg, make you don watch without subscribing, and no watch this video without following me on Facebook, Edo State Market Block 2. Make you follow me. So until you see me again for your screen for another update, another talk, make you remain blessed. This one na the voice of Bureau of Edo State Market Block. God bless you.